We zijn er hier bij de Kankantrimarkt aan de Kankantristraat. En het probleem waarbij de mensen hier zitten is een probleem van enkele jaren. En dat is dan aan mijn linkerhand, waar er op een leegstaand perceel door een dak- en thuisloze vreselijk veel vuil wordt gedeponeerd, vreselijk veel vuil daar wordt geplaatst. Pal tegenover staat er een kantoor van het ministerie van Regionale Ontwikkeling, kantoor Markt Paramaribo Zuid, maar ook de bestuursambtenaren, die zijn in feite radeloos, die zijn er al moe, want ze hebben er een aantal keren werk van gemaakt om dit allemaal te laten opruimen. Maar ze laten vandaag opruimen en morgen staat er het vuil al wederom. Maar wat doet er allemaal de oversteek naar de markt? Dat zijn allemaal ratten en muizen, maar ook slangen, zeggen enkele standhouders aan TBN Prime Alert. En de regering die is bezig met een grootscheepse schoonmaak voor wat betreft aanpak van ziekte van Weil. Nou, geven de standhouders aan, daar is alvast een broedplaats van alle soorten ziektes, waaronder ziekte van Weil. Vandaar dat ze dan een oproep doen dat dit dan ook wordt aangepakt. Mi na brada Panka. Meneer Panka. En mi na standhouder. Mi na Tolit. Ja, meneer Panka nanga meneer Tolit. En mi e wroko gi commissariaat dyaso ini Woyo. Oké. Dus, ja. Mi na Bo. Ja. Den sma bel unu, leg wan probleem uit over a vuil dya fesi a Woyo. O langa un abi a probleem disi ba, meneer Panka? Wel, nou, al jaren. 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 Maar zeker, na jaren, maar wan leisi, a marktmeester ben feni wan man ben puru a doti vrijwillig. Dan baka dati un si wantu man kon dya taki den o beheer a presi. Wi aksi unsrefi in gemoedere, fa den man o beheer a presi, suma abi a presi? Maar intussen dan mi kon achterhalen kba tak' a presi disi, altijd na wan lanti kantoro ben de dya yere. A ben de OW, OW ben de dyaso. Fa a du kon ini a anu fu, want dan un kon yere tak' suma? Oké, oké, maar dadelijk un sa kon na a man. Maar dan zeker, un ben kon yere taki a presi kon ini anu fu Kong Tonsan. En un kon yere fa a tori waka. Tak' yu ben abi wan man tijdens ini wan fu den zittingstermijn fu a regering. Yu yere fu Stichting Diking, Stichting Leni no e gi moro. En un yere tak' na a man dati, mi no sabi fa den man du zitting, tak' a presi kon ini anu fu Kong Tonsan. Wan lanti presi kon ini anu fu wan particulier, denki a tori. En den sei, yu sabi omeni lasi un abi. Luku a Woyo. Luku a Woyo. A ben de wan par, dus efu lanti teki a presi disi, meki a tron wan parkeerruimte gi wagi. Yu sabi omeni yepi un abi dyaso. Luku a Woyo fesi. Yu sabi omeni alata e herberg dyaso. Yu sabi toch. Te neti yu sabi efu den alata e abra kon dyaso. Dan den man e bestrijd ziekte van Weil nownow de. A no ziekte van Weil den man e kweki dya. Denki a tori. En dan wi e du wan beroep tapu regering of a suma yere tak' baka tide, efu a sani disi kan ruim op, tak' wagi kan feni densrefi drape. Yu sabi toch, of desnoods, meki den man go suku suma na eigenaar fu a presi, dan desnoods den man skotu en tapu. Yu sabi san mi e taki? Dati mi sa wani taki nownow de tapu a momenti disi dya. Mi de dya ala neti, dus mi e si a heri action. A boi e waka piki a heri birti doti tyari kon poti dya. Tak' a man e bow. Luku, ini en si wi e seti en na bow, a man e bow so gevaarlijk. Ei, den sma dya abrasei feti te nanga skowtu nanga ala sani, ma op den duur a no skowtu probleem dya. Mi srefi no sabi sortu instantie mus kon, want a boi, den man kisi a man tyari gwe, mi no sabi san den mus go du nanga a man yere. Ma a no kan so. Ei, a pijn, a tumsi man. No, a tumsi. Wi e dede dya ini a film, wi e dede echt dya. A no man kan so. Heri neti a man no e sribi, heri neti a man de bezig dya. Te a man de dya e wroko, yu no man taki nanga a man. Ya, want a man e meki omeni sani. Yu sabi toch? A probleem. A man taki na en presi. A man taki na en presi, ma. Ya, a man taki Woyo srefi a man bai kba, dus kande un no sabi. Dus meki commissaris luku san a kan du dya ini a situatie disi, want het is geen gezicht hier, hè? Luku pe Woyo de, het is geen gezicht, man. A no kan so. Luku pe wan afdeling fu commissariat de. No, ma den sma kon weri. Den sma kon weri, den sma meki muiti. Wan vrijwillig man ben kon puru a doti. Luku san a man e du baka dyaso. Den kon weri, den kon weri fu a systeem tu. No, zo kan het niet door. Ma unu leki standhouders, unsrefi no du muiti. Un wani naki a man nanga tiki, mi naki en wan leisi kba. Mi naki en wan tiki dya kba. Ma a no e wroko. Ya, ma naki nanga tiki no e tyari strafu dati. Precies. Dus mi abi fu libi a man. A no e wroko, mi du en kba. A no e wroko so. Ai, mi ben wani taki wan sani tu. A so. Yu mus luku wan voorbeeld na Bigi Woyo. Yu e si pe den wagi e parkeer toch. Efu a regering ben seti drape, meki a man seti dyaso tu. Dati na heri oplossing. Dan wi o kan verdien wan moni. Dan wi o kan verdien wan moni. Want dape na wan man e wroko dape. Drape na wan man e wroko dape, a man e feni en moni, a man e onderhoud a presi, te nanga drape. Efu yu ben sabi wan man den e kari Srika. Srika ben tan dape toch. Den puru Srika no. Oké, dan den puru Srika, den poti wan tra man dape. Yu sabi toch, ma efu a man kan seti leki fa a man seti drape, dan a moro bun. Want sensi a man taki a man e seti en, neks yu no e si san a man e seti en. In plaats fa a man seti en, a man e seti en gi ensrefi, a man no e seti en gi unu ini a kondre, leki a volk. A no bun toch. A no bun toch. Plus a man sa bedreig yere, meki mi taki wan sani. Te a man so kiri yu, a man no o go na no wan strafu. Want den man sabi taki a man na wan psychiater papier a man abi, yu e ferstan? Dus a man so du wan sani nanga wan man ini a world dya. Bribi mi, no wan skowtu no o sroto a man. Na yu di o go na a man, na yu o sroto. Yu e ferstan toch? Èn den skowtu e psa yere. Den man e psa, den man e si ala san e psa dya. Luku, luku, luku a gebouw a sei. Yu mag luku a gebouw a sei. A ben klari kba. Wan man sloop en uit te. Den sma disi meki ala muiti tu go dape. Wan dei den man e rei kon kisi a man dya, a man e puru a senk, a man lon gwe, den man rei gwe, a man kon, a man teki en senk baka, a man e gwe. Dus den man e rei psa a man, a man e syow so den man e psa a man. Den man no e du neks. Dus op bepaald moment dan mi e begrijp tak' kande a no den man systeem ini na dati. Ma wan sani mus de, wan fasi mus de toch. Fu a no man kan so. Want a man e bow. A man taki na en presi dya. A bow, a man e bow. A man e bow appartement, a man taki a e meki. Luku fa a man e seti den sani, yu no e si. Want a man, tra dei a man ben go. Tra dei a man ben go, a man prati den kamra, ala sma mus de ini wan kamra, ba tent, keuken, ala sani a man poti. Is good. Ma meki a regering, meki a regering, leki fa a man seti drape, leki fa a man seti drape, meki a man seti en no. Luku taki san e psa na woyo fu unu dya. Wan bigi woyo, frei yu e poti yu wagi a wan sei. Frei plus a beveiliging en de dape, dati no wan man no kan go ini yu wagi. Yu e ferstan toch? Wan bigi probleem dya na fa mi e parking, hè? Ya toch, dati mi e bedoel toch. Luku na wan bigi parking. Den man naki wan ruit fu wan wagi broko dya. Ai, a presi bigi, no fu yu sabi fa mi sma kan kon ini a woyo. Ma na a ruimte den sma no abi toch. Tra mi e bari gi mi taki, ei, un no kon dya, rasta, wi o go a bigi woyo, want parkeer no de. Yu si toch? Dus meki den man luku wan fasi gi unu. So unu srefi, den klanti no e man kon. Want efu a klanti no feni presi fu a poti en wagi, a no o man kon toch. Èn a kans bigi taki a man go, dan a man kon, dan a man si en wagi tapu wan stellage. Fa a kan? Fa? Of ruit en is gwe. Ya, want den man e naki ruit broko. Soso wan tas a man e si, a man e naki a ruit broko. Terwijl neks no de ini a tas. Luku, na wan man san tas. Luku, na wan man san ruit broko. Dus mi parkeer dape toch. Den man gwe nanga mi zijspiegel. Dus mi no man feni den man. Ai. Èn fa yu feni fa a sani disi? Disi na wan hopeloze sani, man. Yu sabi so moi parkeerplaats ben de dya. Luku san den man du. A no bun toch. Thank you, heren. Thank you. Ya, dus dati. Kande bestuur kan du wan fasi moro streng. No, den no man moro. Dus dan, luku, den no man moro. Daarom meki wi e taki now, un yepi, want den srefi e dede. Dan wi e taki now. Taki meki den man luku wan systeem. Taki kwikwi nanga walapa srefi e abra kon dya. Ei, ai, ai. Kwikwi abra, ei, kwikwi abra kon dya. Srefi tyari kon dya. A kwikwi srefi e kon suku presi. A no man tan dape moro. No, no, lafu tori, ma trutru. A kwikwi abra. Ai. Dus meki den man du wan fasi nanga un dya. Dati na a enigste, ya. Meki den man yepi un. Un hopu taki baka tide wan oplossing kon, yere, brada. Want wi e dede ini a kilo. Wi e dede ini a kilo now, man. Yere? Parkeerplaats ben de dya. Dati den heren ben taigi. Dan a man ben sidon dape, dan a man ben teki moni. 5 folu wan wagi. Volgens netjes, man. Na luku san e psa now. Si toch. A dri leisi dya bigi faya ben de yere. Op den duur mi frede taki woyo klari. Dus dati net wan fu den frow e taigi mi ook tu van a sani san yu frede. Dati a man, ya. Dadelijk a man e leti wan faya. Dan klari, ei, a laatste leisi mi taki woyo klari dya, o bron. Want efu yu si fonk de go a loktu. Dape a bigi wagi fu brandweer srefi no ben sari. Èn mi denki taki na wan boskopu gi minister fu Volksgezondheid. Wi kan man luku dyaso. Yu sabi san mi e taki toch? Ya. Wi kon puru a doti. Ziekte van Weil is aan de overkant. Ala ten lon abra kon dya now. Ya, un langa probleem. Den man e go ini un kasi gewoon. A no kan so, man. Ma wi e bari a man yere, a man e luku yu so yere, a man e waka, a man e waka psa ini a woyo nanga rommel. Go lai dape, efu yu taki nanga a man, a man wani feti nanga yu. Dan efu yu wani go du wan sani, yere a man, san yu e du ini mi wroko presi? Ei, bigin kmopo. Yu abi, san yu e du nanga so wan man? Want di man doet ook een beetje agressief, hè? Ya, èn efu yu go du wan man wan sani, na yu wawan de ini, yere. Ai, yu wawan de ini, den kelo sroto. Ai, bun bigi taki, yere. Ai, bun bigi taki, yere. Ya, ya, op den duur ook tu. Sneki srefi bigin abra kon dyaso. A wan mamanten dati sei kiri wan sneki dya tapu a strati. Ya. Ai, a presi. Ai, a no man. Terwijl a ben onderhoud so moi nanga parkeer san ben de kba. Den man dati srefi no man controle a boi moro. Den man gwe. Dus dan mi e hoop taki a regering ferstan san e psa, den man si san e psa, dan den man du wan sani yere.